Khe age Tipra Motha party khlai phaio. Doli Reang, bono bo pass khai rohorkha, mungsa bo nai phaiya. Sanjay Mani Tripura, Korbukni ongoi MLA, bobo bono chwng hamjagwi vote rwi pass khai rohorkha, mungsa bo naiya. Pranab Tripura, kaisa candidate mankha, bono chwng hamjagwi. Long live, IPFT long live. Long live, long live. Phainai ADC chongmari o da vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Bari o vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. Phainai ADC chongmari o da vote rwi kwplai khlai de. Khlai de, khlai de. IPFT. Long live. Hambai, chini media friend rokno. Tini haino hai chwng belai tongthokmani bisingtwi, chwng tini khatung khajak khe lamsokmani panda khlaikha. Tini omo thai wngkha Gusamoni para, Jenta Twisa VC under o. Tini oro Tipra Motha yakarwi 10 family ni prai 22 voter hai borok tini chwngbai baksa join rwkha. Agami dino IPFT ni ang nijiswo candidate wngwi bongno ano kwplai khlaina bagwi, bongni chubachu manna bagwi ang sak baithangni wngwi tei party ni wngwi bongno hambai janogo tei party ni bana rwui bongno lamsogo. Hambai. Age Tipra Motha party khlai phaio. Tipra Motha party khlaimani bo khe tei chwng ageo chwng tam hinai bo Doli Reang, bono bo pass khai rohorkha, mungsa bo nai phaiya. Tei bini pokhe bo paigwi tei Sanjay Mani Tripura, Korbukni ongoi MLA, bobo bono chwng hamjagwi vote rwi pass khai rohorkha, mungsa bo naiya. Ta khe chwng chini je Korbuk side ni chini para kami gana no Pranab Tripura kaisa candidate mankha, bono chwng hamjagwi, tarba chwng bono kisa bo naituno, chini pasapasi borokno naikumo, naigwi bo sadharon block chairman tongmani, bo se kisa misa oro samung rok, main road gana rok, no tam hinai solin rok, bebak khai rokha. Tei oboni bagwi chwng hamjagwi tabuk, chwng tabuk 20 voter kao, chwng hamjagwi bono tabuk chwng bini oro phaikha ta. Haini bagwi belai khe hamjakha chwng bono, chwng bono jekhabo kwplai khai nangnai. Swngno ani kok.